Céir é an rud is fearr faoin nollaig? Is mála mé tulgadím chocolate man an nóig ithe an duine le má clán ar fad. A bheith ag spríle mar col carna agus má clán. Oscailt an bruntanas ar lá Tá má caithfh le má clán. An duine. Céir é an scan an nollaig is fearr leat? Christmas Chronicles. Polar Express. An scar nólag is fearlam ná an Grinch mar gach ihe nólag bí méid fécinir le iad. On Christmas Chronicles, Kieran Dó, because tá sé le an le funna. Home Alone. Home Alone Fresh. Home Alone. Home Alone 2. Céin bruntanas atá áildar ag agat ó dheadí na nollaig im líana. Nintendo Switch dó. Tá méid leir ag bhríomhra. Tá méid le Apple Pen. An Apple Pen nua. AirPod Pros. So dra agus ruí le Rosslead. AD agus Boga. Céir é an tóra nollaig is fearr leat? All I Want for Christmas is You. Beidir All I Want for Christmas is You. Last Christmas. Nollaig de cock. Tá mocean nollaig de cock. Nollaig de cock. Nollaig de cock. Nollaig de cock freisin. Céir é an bíon nollaig is fearr leat? Is rálam le na prátí agus ruí mar sin. Tá bí is fearlam ó nollaig ná an bil seog. An mash. An mash freshen. An mash.